Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqina wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billah, la hawla wa la quwwata illa billah, la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah innallaha ma'as sabirin. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, huduru majlisi alimin afdalu min salati alfi rak'atin wa iyadati alfi maridin wa syuhudi alfi janazatin. Qila ya Rasulullah wa min qiraatil Qur'an, faqala sallam wa hal yanfa'ul Qur'an illa bil ilmi aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Puji syukur kita panjatkan selalu ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kita macam-macam kenikmatan, nikmat yang tidak bisa kita sebut banyaknya. Terutama nikmat yang kita rasakan adalah nikmat umur, sehat, walafiat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita bisa tadi sama-sama ialah melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala yang diwajibkan oleh Allah kepada kita, yaitu sembahyang subuh, beserta kita bisa mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan berjamaah, dan juga membaca ayat sajadah dan juga Al-Insan, yang mana memang ayat itu adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membaca ketika setiap sembahyang subuh Jumat. Maka alhamdulillah kita di Masjid Abu Rahmah ini imamnya hafal aja tuh surah sajadah, ya lah. Berapa banyak langgar masjid nang ayatnya inna anzalna qul huwallah subuh Jumat misalnya, kenapa ya ada hafal aja. Nah maka kurang sunnahnya sudah. Cuma ya tadi apabila kita sembahyang subuh Jumat, siap-siap aja talawas sedikit pada subuh lain gitu. Nanti sembahyang subuhnya di Babu Rahmat 3 rakaat ya tiap subuh Jumat ya. Nah itu berarti orang tuh ada sembahyang dah, ada subuh Jumat ya lah. Nah itu jadi alhamdulillah. Kemudian syukur lagi kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ialah pada subuh kali ini kita alhamdulillah bisa memulai pengajian kita, kuliah subuh kita, yang mana kurang lebih 2,5 bulan kita istirahat. Sudah tujuan hati itu sudah nang kusam banar, sudah udah hendak mati salajur sudah orangnya. Nang hidup aja bisa mati, apalagi nang mati salajur makinnya. Nah jadi kita alhamdulillah kita mulai pada subuh kali ini adalah memulai kuliah subuh kita, yang mana subuh nang sebelumnya tidak ada seperti ini. Baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min qaumin yajtami'una fi baitin min buyutillah yata'allamuna al-Qur'an wa yatadarasunahu bainahum illa hafathumul malaikah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa tanazzalat alaihimus sakinah wa dzakkarahumullahu fi man indah. Tiada daripada kumpulan yang berkumpul mereka di rumah daripada rumah Allah, kumpulan nang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu kumpulan kita berkumpul di rumah Allah. Mana rumah Allah taala? Baitin min buyutillah, yaitu masjid. Masjid-masjid, langgar, itu adalah kumpulan nang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana buktinya Allah Subhanahu wa taala meridai kumpulan kita nih? Yang mana kita berkumpul di masjid, tempatnya mulia, di rumah disebut rumah Allah Subhanahu wa taala. Apa di situ? Yata'allamuna al-Qur'an, belajar akan Al-Qur'an. Nah, kalau kita menuntut ilmu ini sudah kita
bukan nang belajar Al-Quran itu misalnya baca Quran, baca Yasin, belajar itu bukan itu aja, tapi kita mengamalkan apa maksudnya daripada Yasin, apa itu Al-Quran. Nah, panang dimaksud dalam Al-Quran itu semuanya ya sudah jadi ilmu ya, nang kita sudah nang kita lajarakan nih. Ini adalah nang sudah masaknya sudah. Kada perlu lagi kita membaca tafsir, kada perlu lagi kita misalnya apa maksudnya ayat ini. Sudah para ulama-ulama kita menjelaskan, yaitu di majelis-majelis ilmu. Nah, ujian Nabi kita tanda Allah Subhanahu wa taala maridai lawan orang nang berkumpul nih. Walaupun wah ini dilarang. Ini pang sudah kita nilai mulai dia orang nih. Dahulu kita bersatu teguh, bercerai runtuh. Wah ini bercerai nang teguh. Pisah-pisah aja, jaga jarak. Nah, salaman mulai hendak dihilangkan orang sudah. Udah lagi hari raya jangan ada salaman ya lah. Ya. Bukan mana biasanya kayak itu tuh lah. Senyum pakai masker, senyum dahulu maskernya sudah. Ada jenabi kita tuh lah, analah atabassumu kapi wajhi akhika sadaqah. Senyum engkau kepada muha saudara engkau itu sedekah. Tapi pun nang ya. Amun anunya dahulu sudah ada nang boroko anunya maskernya. Untungnya dipakai rasa sembahyang lah. Napa aja Tuhan pina becungitan tuh itu aja. Sekalinya lain Tuhan aja maskernya warai aja. Dikira senyum untuk nang maskernya tuh nang senyum ada nang takulibi ada juga nang tangangam untungnya macam-macam. Nah, kada ada lagi kita sudah bela tamuan tuh senyum. Ini nang jadi pahalanya tuh nah hilangan sudah. Nah bisa salaman kada ada lagi itu sudah. Tunggu di kita orang. Nih majelis ilmu 2 bulan, hampir 3 bulan kita sudah bilang ada apa-apa lagi sudah. Kalau ini sudah jadi budaya sudah, maka akan hidup nang lain daripada ilmu. Yang lain daripada majelis ilmu ini timbulannya. Nah, jadi kita ini sudah mulai sudah berhasil seduniaan diubah sudah. Nah, ini luar biasa memang tanda akhir zaman sudah. Maka jangan sampai kita umpat jua larut, jangan sampai hilang bujur tuh nah. Apalagi ulama-ulama kita banyak sudah nah harapnya habisannya lah. Amun kita kada ada menuntut ilmu, habisan kada ada ilmu kita mati kada ada ilmu jelas itu sudah. Amun orang alim aja bisa na pangarannya, bisa nang layau aja kita tuh lah daripada ilmu amalannya nih. Apalagi kita na orang awam nih. Nah, makanya Nabi SAW, "Idza madal mu'minu arba'una yauman lam yujalisil ulama qasa qalbuhu wa jasan 'alal kabair." Apabila berlalu 40 hari orang beriman nih, kita nih 40 hari lalu lam yujalisil ulama, kada duduk di majelis ulama, kada ada duduk kita di majelis-majelis ilmu nih. 2 diberi Tuhan, qasa qalbuhu, yang pertama hati karas. Nah, hati karas, kada karas kada aja lemah aja. Maksudnya kita tuh kada ada semangat lagi dicabut Tuhan gini. Ya nang kita berdoa Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana, wahai Tuhan kami, la tuzigh qulubana, jangan engkau cabut hati kami nih. Ba'da idh hadaitana, sesudah kami diberi hidayah. Kita ini kan sudah diberi hidayah, sudah mulai berkopiah, mulai beragami, sudah mulai sembahyang rajin sudah. Jangan dicabut lagi itu sudah. Amun dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala, tabulik pulang kayak asal kena. Gantung baterai nasional pulang di talinya. Kada ada lagi sudah. Jadi kita mintalah Allah Subhanahu wa taala, tapi bukan kita hanya berdoa, tapi kita siram juga. Kita usahakan kayak apa supaya jangan dicabut hidayah yang sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala tadi. Ya nang kita tambah-tambahi siraman-siraman ilmu-ilmu supaya jangan sampai kita itu diambil Tuhan hidayah. Sebab kita coba ya Nabi nih, bila kita 40 hari kada duduk majelis ilmu, pengarasan kena hilangan tuh. Orang sembahyang zuhur bang kita biasanya sudah. Kenapa kadang masjid corona aja. Padahal ada sekoler juga koler itu nah. Dasar kita kada timbul hati. Ya alasannya salah jure lagi ning itu sudah pada tanah lagi alasan salah jure malajur macam-macam. Padahal secara hakikatnya bukan imun aja nang lamah, iman diambil Tuhan sudah.
Nah akhirnya kita kan tapi ada lagi sudah sedih jakanya Nabi kita nilai hidup melihat umat nang wah ini nih, Masya Allah lawasnya aja Nabi aku sudah tuhuknya sudah menjagai, ternyata dapatnya satu makhluk Allah subhanahu wa ta'ala aja, satu aja sebuting dikirim Tuhan lawan kita, habis kacau berataan sudah, hilangan orang berataan sudah, takutan berataan sudah orang sudah. Nang kedua apa diberi Tuhan bila kita sampai 40 hari kadada majelis ilmu nih, wajah sara alal kabair, akan berani aja Nabi kita mengerjakan dosa besar. Nah, dosa kecil sudah biasa sudah, dosa besar kan waninya. Nah pada dosa besar itu ya, misalnya dahulu rajin sembahyang, bisa ada sembahyang lagi nanya, apakah ada Jumatan? Nah, biasa aja sudah Jumat, kan biasa aja sudah kita sudah. Ada nang 2 bulan kata sembayangan, ibak jarbuhan pom bensin antri hari Jumat, biasanya Jumat tuh kosong. Ini hari Jumat banyak orang melangsir minyak, kenapa? Ada aja memuliakan sudah jar. Nah sudah sudah biasa nangka itu biasa aja sudah. Dan ada juga ada nama memuliakan pulang, nama jaminakan ada aja sudah orangnya sudah. Tahu kan kayak apa di hari kiamat berapa makhluk nangka sembahyang itu. Nah jadi pengarannya kita tetap mengambil daripada pendapat ulama kita bahwasanya ya tadi artinya jangan sampai kita ini bukan lama saja akhirnya kita habis iman kita ini. Nah makanya kita hidupakan bahasa pulang ya, mudah-mudahan penyakit dia angkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkat kumpulan yang diridai oleh Allah ta'ala jalan tadi itu. Mana buktinya Allah Subhanahu wa ta'ala meridai nih, tidak berkumpul dalam satu baitin min buyutillah, ujian Nabi kita. Ini buktinya, illa haffathumul malaikatu, kecuali upahnya ada. Orang yang berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala diridai oleh Allah, buktinya diberi Tuhan upah. Nah apa upahnya? Haffathumul malaikah, akan meliputi akan mereka itu oleh para malaikat-malaikat. Di situ malaikat umpatan juga. Bila kita inilah duduk di majelis Allah Subhanahu wa ta'ala, duduk di majelis membaca ilmu, membaca Quran, berzikir macam-macam di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala nih, lawan pulang kumpulan lain surangan. Kalau kita surangan itu malaikat kada turunan, malaikat nang ada rakib atid lawan malaikat hafazah nang ba-4 tu aja nah ada di hadapan kita nang jadi saksi. Tapi apabila kita berkumpul, maka ini malaikat-malaikat itu nang di langit nang di bumi disuruh Tuhan, Tuhan apa? Innalillahi malaikatan, ujian Nabi kita, sesungguhnya bagi Allah ada malaikat-malaikat sayyahi nang berjalan-jalannya mencari-cari majalis tempat orang berkumpul, majelis di situ. Di situ mereka berkumpulan, umpat juga mendengarkan. Maka ujar ulama kita, malaikat ini bila inya datang, iblis bukan. Bila kita telah malaikat ada, maka nang hantu-hantu segala nang bubuhan nang kuntilanak itu bukannya kita nih alhamdulillah barakah masjid nih lah. Di sini ada orang pengajian, di sini berkumpul-kumpul nang baik, mic-nya nyaring pulang macam-macam. Nang ada lagi orang kisah nang takutan lewat sini kada lagi sudah. Dulu kita pinang apa ngarannya ada situ pucung begentong ya, ada ini macam-macam. Kada lagi itu sudahnya bukahan mencari tempat di mana di situ kada ada majelis, di mana kada ada bunyi Quran, di mana di situ kada ada bunyi azan, situnya berkumpulan. Nah manusianya apa? Ya tak umpat-umpat juga nang kayak syaitan tadi itu. Tapi apabila kita hadirkan malaikat, kayak pacarnya menghadirakan malaikat ini ya, yaitu kita berkumpul di majelis, maka ketika itu dia Tuhan hadiri di situ juga. Nah, pertama mengusir makhluk-makhluk nang kada bagus kehadiran malaikat. Yang kedua ujar ulama kita, malaikat itu bila hadir di majelis mendoakan. Nah, kalau kita nih pala berdoa banyak anunya, tantangannya tuh banyak. Hendak masuk ada dosa sini, ini anu bana kandal bana ini sebulan hanya hancur nih, dosa kada sembahyang misalnya atau dosa apa habis tembus setahun kadang-kadang kita berdoa hanya kabul. Kenapa ya? Banyak benar halangannya. Tapi apabila malaikat nang mendoakan, kalau usah malaikat mendoakan maaminakan aja kan, maka yaitu nang alhamdulillah nang kerajaan pernah nyaman jabar rezeki ulun wah ini jar.
Alhamdulillah jaulun walaupun orang kada dapat BLT, kada dapat bansos, alhamdulillah jaulun ada aja rezeki aja misalnya macam-macam nih. Kada ada nang galau macam-macam, kenapa ya? Karena nih malaikatnya tuh nah mendoakan hati kita, mendoakan kita sehingga napa kita tuh kada ada rasa nang macam-macam galau, kada ada rasa kada cukup, kada ada masa pahirian, kada ada merasa hendak apa macam-macam itu kada ada. Kenapa ya? Ini nih malaikat umpat mendoakan bila orang tuh duduk di majlis daripada rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Nah, malaikat ini jakanya kita dilihat, jakanya kita nilai di bawah hijab oleh Allah Subhanahu wa taala, niscaya banyak pada kita ini. Sampai ke atas langitnya nah tindih manindih. Nabi kita itulah Isra Mi'raj nih naik ke atas langit. Hendak anak batis tuh nangalih. Kenapa? Banyak mana malaikatnya. Jadi dia Nabi lewatlah nak berjejak sedikit nah. Banyak orang kayak Pak. Kita ini kan masih jaga jarak benar. Kita ini masih manusia ini kalau dihitungi. Tapi kalau nang malaikat-malaikat Allah Taala itu inya katujuh benar bila ada majelis ilmu itu. Nah, lalu makanya lihat aja orang tuh pian bila rajin duduk di majelis lain kehidupannya tuh, walaupun misalnya ya kalau misalnya nang insiden itu pindah senyum-senyum aja nyaman benar aja. Ada aja juga utang tak ada aja juga. Kemudian masalah tuh ada aja cuma nyak diberi Tuhan jalan. Kada sampai kita itu nang pumput orang tuh lah. Kada ada jalannya lagi dulu aja kayak apa kan kayak apa habis benar sudah aja. Kada ada orang nang rajin menuntut ilmu tuh kada ada itu ada aja tuh. Diberi Tuhan sabar, diberi Tuhan jalan keluar, bininya pas kada berduit kada betagih, anaknya sehatan berataan, pas kena berduit lalu pasaran ya aja. Nah itu wajar aja nah kayak itu ya lah. Ini waktu kita pas kada ada karing lalu misalnya, ya Tuhan, hei bini sianu jangan apa-apa ikam. Aja ridho aja ikam tuh nya kada ada berduit juga lagi ikam itu. Akhirnya kita di rumah tangga itu nyaman, kada ada apa-apa. Nah, kenapa ya? Ya tadi itu. Orang itu bisa menyikapi apa yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik taruh sebagainya. Nah, hikmahnya kita nih banyak juga hikmahnya pian. Jakanya kada kayak ini pian kita bilang sibuk aja terus begawi aja tuh. Lawan bini kada kita kumpul lawan anak kada melihat subuh hilang sudah orangnya sudah. Ulun yang kadang-kadang misalnya bilang tapi ada istirahat biasanya, tapi kalau sudah kayak ini kita santai aja lah. Nyaman di rumah. Bah jalanan ya, iya kemana aja kok, tapi kita sini aja bang kita kumpulan, coba pian kada ada corona nang kayak ini hilangan nih pian ya. Nah, dan kapasa dan seminggu hanya datang, dan sebulan sekali ini nama nang tulak jauh-jauh ada kalau tulak dulu misalnya. Nah hikmahnya tetap kumpulan. Nang kedua apa lagi diantaranya lagi itu telah supaya tahu tuh bahwasanya ujian Tuhan aku juga tuh nang berkuasa tuh kayak apa aja haratnya Amerika kada kau menyelesaikan duanya, kayak apa haratnya ilmu pengetahuan kada ada nang kawannya satu aja Tuhan ku kirim nang ngarannya makhluk corona ngarannya bangkrut berataan kita. Nah, apalagi nang lain-lain dikirimi satu aja mana nah harap mana raja nah hebat-hebat mana presiden mana ini kada nang kawannya angkat tangan berataan sudah disuruh bermasker lagi kita sudah berataan aja itu lagi jalan keluarnya itu jalan lagi sudah menghindari masing-masing lagi sudah. Nah, jadi itu diantara pengaruh hikmah yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, kita orang beriman ini pian kadada nang kadada nang sia-sia tuh kadada. Bila dapat nikmat, alhamdulillah ya Allah, berpahala ganal itu, syukur ngarannya. Bilanya diberi ujian, sabar, berpahala. Orang nang sabar itu, orang nang dapat ujian tuh, napa aja Nabi kita menghilangkan dosa. Mungkin ada kita nilai jatuhan kan selamat barataan cuma dilihati aja malaikat sembahyangnya tapi ada dah beri ujian barataan pukul rata aja sehingga orang umat-umat bahari umat-umat Nabi Musa umat-umat Bani Israel nang dahulu nang mereka panjang umur macam-macam melihat bingung kenapa maka umat Muhammad ini nih bina banyak benar masuk surga padahal dosa banyak benar tapi nih nah penghapusnya tuh banyak kada bisa pengajian penghapusnya garing kada bisa pengajian, pusing memikirkan nang kayak apa nih anak nih kayak apa sekolah nih kayak apa ini kayak macam-macam. Semua nang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ujian-ujian di Nabi kita sehingga duri nang tak cocok sabutinggan itu berapa dosa dihapus Tuhan sudah. Apalagi kita misalnya 3 bulan. Nah diberi Tuhan ujian barataan nih. Jakanya dilihat akan Tuhan berterima kasih kita tuh. Jakanya dilihat akan tujuh Tuhan balasannya kan.
balasannya nama nanang kada kana, nama nanang misalnya kada danaga, itu kada ada penghapusnya. Ini nang paling ganal penghapusnya sudah. Makanya ada dalam riwayat menyebutkan apabila kita sabar lawan bala musibah ini adalah matinya mati syahid. Itulah hadisnya tak ada. Nah, jadi ya tadi ujar guru pahami semantu waktu ulun mutbah di Masjid Al-Hamidin Jasidin corona nang ini berada Jasidin makhluk Tuhan juga. Inya diciptakan Allah, diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Tuhan diciptakan dan inya diridai oleh Allah taala sudah. Manu kita ini diridai, amunnya kada diridai dah kun gawe. Memang sudah dianu Tuhan sudah ditakdirakan sudah kita kayak ini sudah kada kawa lagi kita kenapa yuk kenapa kada lagi kenapa tuh memang ini Allah taala maturnya sudah. Nah nya Jasidin kada mau hilang kecuali diridai Allah taala nya. Ulun sudah tugas, ulun sudah selesai, ulun kayak apa Tuhan kayaknya belum gitu, belum lagi bila sudah ya sudah habis hilang aja tuh kena Jasidnya. Nah kayak apa kita mengetahui Jasidin hilangnya tuh Jasidin bila kita nih makhluk nih sudah kada lagi menyalahkan inya nih hilang tuh. Tapi bila kita nih kada ridho masih ini gara-gara anu nih kayak apa nih anu aja. Bila kita masih menyalahkan corona Jasidnya belum bulik lagi. Aku kada diridai orang lagi ya Allah. Nah ulun tuh banyak menyambati ulun terus lagi mati gara-gara ini gara-gara aku gara. Nah bila masih kita menyambati nang kayak itu Jasidin adalah belum lagi nya lagi hendak anu kada nyaman hati janggal masih. Tapi kalau sudah berataan ikhlas kita sudah ya itu sudah kita nikmati lagi sudah kayaknya sudah ya bagawi alhamdulillah. Misalnya kada kawa banyak sedikit barang, misalnya rezeki kada kawa kaya biasa ya saya seadanya barang, kada kawa puasa Nabi Daud barang misalnya telah sudah ridho kita, hati kita sudah lawan takdir Allah Subhanahu wa taala nih, makanya permisi ulun sudah anu berataan sudah rinta jadi hilang aja. Cuma apabila hilangnya tuh nggak tahu kita. Apabila mudah-mudahan dihilangkan cepat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya kita berdoa tuh ada masalah. Kenapa ya memang kita hak berdoa. Nang menentukan Allah taala juga. Memang kita kada bolehnya pasrah bujur marah misalnya. Itu sudah harus sabar, jangan kita seperti anjuran bermasker misalnya. Karena kita kada tahu macam-macam penyakit yang kada tahu jadi dokter nang ahli bermasker paling kada. Nah, kita bermaskeran berataan sudah cuci tangan misalnya atau bersejadah misalnya. Nah ini usahanya ada tuh. Mun makan juga misalnya biasa kana aja itu sudah. Nah gitu ceritanya ke bermasker kada kana juga. Nah itu wah ini kan kita deh bila pindah nang ke rumah sakit idaman tuh kana itu berataan tuh pindah hidung bebenyuan ya tuh. Nah jadi berhindar-hindar kita berhindar-hindar tuh boleh aja menjaga kesehatan tuh. Nah cuma ya tadi ujar ulama sufi pulang kalau bila kita diberi bala oleh Allah itu berparak lawan Tuhan seharusnya bukan berjauh Jasidin. Nah itu pang kedua pendapat ini nang bala ada nang manahan berjauh itu nang secara zahir, tapi secara nang ulama tasawuf diparaki orang nang memberi ujian tadi itu. Nah malaikat turunannya bila kita berkumpul nang baik nih. Yang kedua wa ghasyiyatuhumur rahmatu meliputi akan mereka oleh rahmat. Rahmat arti rahmat itu kasih sayang Allah taala ditumpukkan Tuhan lawan kumpulan nang berdiam di rumah Allah tadi itu. Dirahmati oleh Allah, disayangi Tuhan lebih daripada orang nang kadada di majelis itu. Nah, kita rasakan insya Allah tuh rajin-rajin aja kita bujur-bujur aja kita. Rahmat Allah ini luas benar. Mulai kita dalam parut mama sampai kita lahir ke dalam dunia bilang hibak benar rahmat Allah taala sudah. Orang karena bala, orang karena ini karena kita alhamdulillah. Selamat saja itu di sini kita berataan insya Allah tuh berataan kenapa ya? Nih tumpuan rahmat tuh ada di wadah kita. Wadahnya tuh besan Tuhan mengantar tuh ada. Tapi kalau orang kada bisi masjid kemana mantar? Ke rumah-rumah situ karaoke badaholo. Bunyi kaset kadang-kadang. Rahmatnya sedikit aja. Tapi kalau ini di masjid boom ya. Kita katuju ke sini mengilangi Allahumma ghfirli dzunubi waftahli abwa barahmatik. Ya Allah, bukakan pintu rahmat. Dasar masuk luar biasa kan itu. Jadi ada wadahnya kita nih. 2 bulan kadang masjid, 2 tingkat sudah aja. 2 bulan kada tahu pada bulan puasa sudah kita sudah. Tarawih kada ada timbul-timbul, Jumat kada ada, pas Jumat ini datang aja kenapa ya pindah nyetai. Harus datang kita. Nah, rahmat tuh Nah rahmat ini nang perlu satu saja rahmat ada diberi oleh Allah Ta'ala selamat sampai ke akhirat sudah, apalagi banyak rahmatnya. Amun ngaran rahmatnya lo pulang anda
Nah, tinggal terus rahmat disesuaikan ngaran non rahmat Tuhan. Jadi diliputi Tuhan, rahmat kasih sayang Tuhan, wadah gesan Tuhan maandak tuh ada. Hamba terima kasih bana kita lawan nang maulah baharin ya nama wakapakan tanahnya, kemudian nang mau urangi segalanya, mau ulangan wadahnya nih ada. Kemana aja Tuhan aja. Terus itu ada wadahnya kayak apa nih? Wadah nang gesan rahmat bujur tuh nang ada. Nah itu napa ya masjid. Jadi bila kita itu datang ke masjid, berwudu ya kalau kaki kanan, bacaan pulang, bebayam masuk terang, wah langsung diberi Tuhan dapat tuh sudah nyaman gue jadi masjid pian nyata hebat sih nah. Ya jadi banyak nang ada mau ya guru coba bila buka masjid ya nyaman pada piannya. Ya hijau kok kayak belum lagi tulisannya masih ada lagi nanti lah belum. Tapi kalau sudah dibuang ibuannya lagi nah ya tadi nyaman aja basi di sekali aja duduk karena 5 menit hilang orangnya sudah. Hambalnya kita insyaallah nih mudah-mudahan nih lah. Bambal ya bisa jadah ya Allah gitu kita. Tunggu dikitan makno neo normalnya tunggu dikitan jarbuannya tunggu dikitan nya sebagainya sudah kina ada nang pacol setaja nang di situ nah udah kita alhamdulillah sudah. Nah jadi di rahmat tadi ada sudah. Ada wadahnya. Kita datangi ya wadahnya mungkin kita malah di rumah kita tuh lah di rumah kita masing-masing tuh situ sembahyang di situ juga kita guring. Jadi kadang-kadang gitu di rumah kita pribadi kita ada bisa anak halus mungkin nyai kadang-kadang pimpres bahan tangan malaikatnya bila ada nari-gari-gitunya kan mau masuk jauhnya. Nah kita jadi kita anak nyaman nyata-nyata nang berasih di mana datang ke masjid nyata dapat rahmat sudah di situ sudah. Nah, duduk bujur-bujur kita nyaetika pulang macam-macam. Malaikat datangannya kayak itu malaikat ini ada di sini malaikat tuh nang mairingi kita nang ke majelis nang siap menyalurkan nang hajat-hajat kita lawan Allah itu sudah siap sudah. Tapi kalau kita di rumah ya lah situ guring situ juga kita makanan kadang-kadang bahembon nasi. Jadi malaikat-malaikatnya di luar berdiamnya melihat berbersihnya dikit tuh masjidin jar. Kita hendak berdoa nyaman di mana di masjid. Nah ini nang ditutup orang yang lah 2-3 bulan tadi nih kayak apa kada banyak nang karena rahmatnya nih gak ada. Tapi kalau ini nang ada wadahnya nah wadahnya di situ Tuhan menyiapkan sudah. Ini pandangan pribadi aja bang Nina. Wa tanazzalat alaihi musakinatu yang ketiga tanda Allah Ta'ala ridha lawan majalis di rumah-rumah Allah Ta'ala. Tanazzalat alaihim Allah turunkan atas mereka as-sakinatu ketenangan. Nah ketenangan ini yang kita cari tenang hidup nih kadada nang ya jadi kita tadi adakah kadadakah apakah kita bisa aja sini kita lihat jamaah-jamaah kita sini namanan rajin nama sih bilang santai aja padahal duit tidak harga 2.000 aja di kantong rajin 10.000 100 nih 2.000 aja buka lagi. Nah tapi kadada kisah pinanang tuh kada suah mendengar kita lagi. Tapi kalau kita di lain-lain masya Allah kayak pangalih banananya jadi coba ya umpati orang namanya orang baik nang pina nyaman tuh di mana di situ kita umpat berkumpul juga supan jar jangan supan kita nih rumah umum aja nih rumah siapa aja boleh masuk kalau misalnya khusus buahan aja kada siapa aja ya undangan malam tadi pemakanan ya Allahan mahal gitu aja ya sini sama antar banyak aja nyatanya nang bacaan badataan sudah ilmu dapat parut kanyang ya. Nih diturunnya sakinah ketenangan lain sakinah bahasa Banjar lain lah sakinah itu tenang sakinah ya sakinah nih artinya ketenangan di benih hati nih diberi oleh Allah Ta'ala ada di situ nur ilmu sehingga inya menyikapi masalah itu tuh tenang itu maksudnya sakinah tadi itu ada di dalamnya tuh cahaya di dalam hati dan laki Tuhan sehingga inya kana bala inya dapat misalnya bini namanya nyari kadadanya bisa menyikapi itu sudah anak misalnya nakal macam-macam kadadanya masalah apa jika kita galau kemudian pulang nang makai sekasana mengadu di andak di WA mahambur misalnya kalau kesah kita kemudian di Facebook di andak di mana-mana misalnya galau kita tuh kadadana kayak itu kenapa ya Tuhan menandakinya di situ jalan keluarannya tuh ada di mana dapatnya itu ya di majelis ilmu di rumah Allah di situ Tuhan anda
lain. Jadi makanya ulun kita nih surangan lah, ulun baca kitab surangan misalnya, lawan kita ada nama nangarakan nih, lawan wadahnya pulang tuh lain-lain. Ini ada yang pendapat sama aja di rumah, di masjid, di mana sama aja, kada sama. Lain kita sembahyang ke masjid, upahnya lain, upah berjalan ada, upah silaturahim ada. Kita pulang ya tadi senyum-senyuman tadi, ya ada juga itu upahnya. Kemudian pulang baitikaf ada, sembahyang surangan 1 juta aja dibari, sembahyang berjamaah 27 juta, lain sudah. Nah, penting niatnya guru aja, niatnya. Jadi wadah tuh lain, di Makkah lain sembahyang, ya Allah. Di wadah kita lain juga, ada tempat-tempat hari Jumat lain, malam Jumat lain, hari Sabtu salah satu lah biasa-biasa aja. Tapi ada hari-hari istimewa, hari-hari istimewa itu tuh belain daripada hari-hari biasa. Nah, berapa sudah 3 diberi Tuhan, barakah kumpulan yang baik nih, bukti Tuhan maridai kita, malaikat-malaikat dikirim Tuhan supaya menyertai kita dan mendoakan pulang. Nah, ini yang paling penting yang keempat. Wa dzakkarahumullahu fi man indahu, dan menyebut akan mereka oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut kumpulan tadi nih, Fulan bin Fulan, si anu bin si anu si anu, Tuhan sebut nama kita fi man indahu, di hadapan orang nang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ngaran kita nih disambat Tuhan di hadapan para malaikat Allah. Berharganya pengaran kita nih pada kita nih, ya Allah, luar biasa kardelnya amalan kita, sedikitnya ibadah kita, tapi Tuhan sebut ngaran kita. Ini berharga. Kalau Allah menyebut nama kita, bahagia dunia akhirat kita sudah. Pecangan nyaman hidup kita. Bahwa orang sugih misalnya lah kayak apa guru di komplek pian ya. Kadenya menyambat nyawa itu mesti ada kiriman tuh. Bila menyambat ngaran kita kalau orang nang berduit misalnya, nah bila menyambat ngaran tuh ada tuh pecang dapat. Ini nang menyambat nama kita ini Allah Subhanahu wa taala, orang nang paling sugih, nang memberi kita ketenangan, nang mengangkat musibah kita, nang memberikan segala-galanya, semuanya Allah Subhanahu wa taala menyambat ngaran kita nih. Kenapa? Sebab di hadapan para malaikat pulang. Nah, karena Allah Subhanahu wa taala jolong tadi itu ridho. Masya Allah itu si anu jatuh lihati si anu bin mengaran kita nih anak sakada baik benar misalnya, tapi Tuhan sambat luar biasa harganya tuh. Kayak apa supaya ngaran kita disambat oleh Allah Subhanahu wa taala? Artinya kehidupan kita nih dipikirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, jaka bahasa kitanya itulah kada pecangan sakit kita. Itu kita umpat berkumpul-kumpul di majelis-majelis, apalagi di rumah Allah Subhanahu wa taala. Nah, berharga benar ngaran kita nih, yang kita aja supan ngaran ulun aja, tapi Tuhan sambat berharga ngarannya itu. Kayak apa supaya nang kita nang kayak itu nih, ya nang kita hidupakan pulang nih lah, ya mulai subuh ini jalan subuh ini kena subuh Ustaz Iskandar kena aja mulai aja nang biasa nang sedikit Tuhan, kemudian pulang sejauh hari malam Senin, pokoknya majelis kita tuh ngedikitan kita hidupakan sudah. Niatnya apa ya tadi nih, mau undang para malaikat, sehingga malaikat ini ketika kita duduk di majelis seperti ini kita minta satu permintaan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan sehat barataan, panjang umur, penyakit wabah ini cepat diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ya tadi mungkin kita nilai surangan berdoa nih, lawan orang banyak nyata lain sudah. Ya jangan kita ya Allah ya Allah ya Allah, ya Allah turun presiden turun ya, tapi suranganannya jadi ya presiden manusia sapamnya bulikakan publik kunci lawang tuh ya usah didengarakan ya, bisa aja nah kayak itu kita, karena kita ini orang biasa, lain kayak wali-wali Allah, lain kayak orang-orang yang martabatnya tinggi di hadapan Allah, dipandang benar oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita orang ahli sunnah wal jamaah, apa aja kita ada amalia-amalia cuk bila kita nilah pindah kada pangabulan berdoa misalnya paraki orang nang pangabulan hidup kamatinya kah siapa ya wali-wali Allah. Doakan guru ulun, doakan bipla ulun lah, doakan wahai wali Allah ulun lah. Nah inyani nang berdoa biar cuma aminakan ikan berdoa aja, aku aminakan aja amin aja. Jadi jatuhan jangan nyaka dingin tuh ikan parai sudah ini pang jauh 4 on bisa bana mah ya buhan nang ajudan presiden soalnya dibawainya. Padahal kita ini orang biasa aja, RT aja kita nih, tapi yang dibawa ajudan presiden misalnya, ngobak sepalai jalannya loh, banyak ramai.
Jadi jatuhan jak hanya ngintu dan datang perai sudah. Tapi kerennya membawa orang hebat sekalinya. Nah, paraki orang hebat-hebat. Hidupnya atau matinya. Berdoa di kubur misalnya nang bidihiga guru almarhum syekh siapa misalnya. Nah, ini man kadang mungkin nih orang-orang nang ini berdiam jadi berdoa. Mesti amin jadi. Mudah-mudahan kabulakannya Allah. Nah, jadi kita tuh pindah kabul hajatnya itu tuh. Atau nang kedua di tempat-tempat nang banyak malaikat-malaikat Allah. Di mana nang banyak malaikat ya? Di masjid tadi itu. Nah, mudah-mudahan nah ini aja nang apatnya kita sampaikan pas sekadar pembukaan majelis kita. Insyaallah minggu yang akan datang akan membaca kitab yang kita bisa baca. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ridhoi kita berataan. Mudah-mudahan artinya wabah corona cepat dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, cepat diberi oleh Allah kita nih barataan, diberi ketenangan, ketentraman oleh Allah taala, selamat dunia wal akhirah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita sedikit membaca tahlil daripada jamaah kita juga. Abdul Zikri fa'alam annahu la